Nah, game strike. Nah, ini dah. Ini dia. Ini dia ya bosku. Strike lagi bosku. Ketemu lagi dengan saya Kadek Nuriasa di channel Ngibur Mancing Bali, channel yang menghibur dan jos pastinya. Kali ini saya mancing lagi bosku di Ketewel Banjar Rangkan lagi. Ini sama Hendra. Nah, Gus, jos lu Gus. Mereka lagi prepare bosku. Dan kali ini kita masih mau bottom fishing, medium bottom fishing bosku. Oke bosku, ikutin terus keseruannya bagaimana. Semoga kalian terhibur dengan video-video saya pokoknya. Dan jangan lupa juga di support channel ini dengan cara di like, komen, dan di subscribe. Dan hidupin juga lonceng notifikasinya agar kalian bisa dapetin video-video saya yang jos pastinya. Itu udah mendegonya ya. Jos dulu. Oke bosku, kita lanjut mancing pokoknya. Kita prepare dulu ya, nih deh. Prepare. Ini anglernya nih bosku nih ya. Jos. Kita prepare dulu bosku ya. Nanti kita lanjut lagi, oke? Semoga banyak strike-nya oke. Bosku udah sampai di spot, mereka udah pada nurunin bosku, airnya sedikit copi sama berangin juga dikit bosku. Oke, semoga ada strike-nya pokoknya. Oke, kita lanjut mancing pokoknya. Jos. Strike nah. Hendra di depan udah ada sambaran bosku. Saya baru masang umpan nih. Ikan, anggoli oh bawal. Tuh, Hendra dapat ya, bosku. Dapat bawal dia satu, bawal kecil lebih. Gimana lepas? Mana deh ikannya dah? Jos dulu. Jos. Dari pertama lagi. Oh ya nggak apa-apa, cari aja dulu. Oh. Anginnya lumayan kenceng bosku. Di sini kedalamannya kurang lebih 100 sampai 120.
Wah itu dapat juga, dapat oke dia, kaptennya. Strike bosku. Akhirnya Strike bosku. Strike bosku. Strike pertama. Strike. Oh hei. Ini kena. Oh, double. Di penjepit nih bisa gini Gus ya? Bisa Gus. Sing ada ngerti Gus. Strike bosku. Bosku. Satu aja yang isi. Mana? Jangan. Ya. Boh. Kecil yang naik bosku nih dia. Ikan pertama landed. Ikan pertama bosku. Udah, ikan pertamanya. Udah. Oke, kita cari lagi. Tuh kaptennya strike juga lihat bosku. Kapten dapat bawal dah. Sama juga ikannya dulu. Jos pokoknya cari lagi. Ada ikannya dah? Oh iya, nggak apa-apa. Toke babon ya? Iya, ada ikannya juga nih. Gue kira ada ikan juga bosku, itu dia. Pasti jenis yang sama. Ya Gus, jos lu Gus. Jos. Cari lagi. Yuk. Strike ini lumayan nih. Lumayan nih bosku. Ini lumayan sasan. Wah, lepas kok. Siap. Lepas kok. Lepas. Nah, bin strike. Nah, ini dah. Ini dia bosku. Strike lagi bosku. Ayo Gus, cari mamanya Gus. Nah. Itulah aku nih. Lihat kanan nih. Gak tahu nih ikannya namanya apa nih dia bosku. Yang penting jos lah ya.
Kita cari lagi. Oh, Captain Strike dia nih. Captain Strike banyak kali isinya deh. Captain Strike bosku dia. Banyak sekali isinya tuh. Dapat 3 dia. Panen bosku, panen. Bener jangan naga sana Gus? Oh bener naga isi beda. Ada ikannya ternyata bosku. Ternyata ada ikannya bosku. 2 ada ikannya. Tokek 1. Ada tokek 1. Enggak bosku, ikannya bosku. Ada ikannya bosku. Ikan merah. Ada ikannya. Cari lagi. Oh, ada ikannya, ada ikannya. Ada ikannya, ada ikannya. Ada ikannya, ada ikannya. Ulun dah. Ya. Bosku dapat lagi bosku. Dos. Cari lagi. Bisik. Oke Gus, try Gus. Bisik misi ada di sana kan? Oh tuh deh ikannya kelihatan. Ikannya kelihatan putih-putih. Ikan apa ini? Ini dia bosku. Ikannya bosku. Si Gus? Bosku, jos. Cari lagi bosku. Bubur mancing Bali jos pokoknya. Cari lagi bosku. Main. Mari Gus. Mana jackpot nih? Jackpot kayaknya. Apa kabar dah? Baik. Ini boncos. Lagi ngkos bon. Penantangnya lagi boncos bosku. Gelis cecengnya. Lumayan. Kayaknya tinggal aja. Enyen. Kira-kira. Kayaknya. Udah tali nih yo. Kesingan di lalu dah.
Enggak lah. Udah ikannya tuh deh. Wah, ada 2 anggoli 1. Ya. Wow, 3 ekor bosku. Tiga ekor, 2 anggoli. Oh bukan. Anggoli 1. Bukan res. Ini babon kayak ini. Rapu 1. Wehehehe. Wehehehe. Coster lagi. Full babak. Jos. Kita lanjut lagi bosku, cari ikan mamaknya. Hah? Oh? Sekerasonya. Itu paling kedua. Cuma bisa sekian jauh. Kayak barang-barangnya di sini. Wah iya nih ngompor. Strike. Strike bosku. Strike bosku. Yang di belakang belum ada strike bosku. Ya, baru saya aja strike bosku. Strike dah. Kenapakah ini? Strike bosku. Mana dia? Mana ikannya dia? Itu dia. Itu ikannya bosku. Wih, ya dong. Pogot bosku. Pogot. Wih, sialan. Sate baja hitam bosku ini dia. Ya apa? Kita cari lagi. Mancing Bali Jos. Bokir strike akhirnya bosku. Setelah sekian lama akhirnya dia strike juga bosku. Apa tuh tenggiri ya? Tenggiri Gus? Ya jangan pura-pura ini. Tenggiri Gus? Oh bukan, apa tuh? Wih lompat pokoknya no. Oh main surfing pokoknya. Jos dulu. Akhirnya. Oke bosku, sekian dulu trip mancing saya kali ini. Saya udah balik nih, dapat 1 box nih dia ikannya. Ini Hendra. Jadi hari ini semuanya dapat strike. Gus Bokir ada di depan, dia udah jalan di depan. Saya dapat strike, Gus Bokir strike, Hendra juga strike. Tapi kali ini kita targetnya belum landed bosku. Tadi dapat anggoli 1 kecil. Oke bosku, as always, jangan lupa selalu support channel ini dengan cara di like, komen, dan di subscribe. Dan hidupin juga lonceng notifikasinya agar kalian bisa dapetin video-video saya yang jos pastinya. Oke bosku, see you di next video pokoknya. Oke, saya mau balik dulu. Capek kali bosku, oke? See you next video pokoknya, oke? Bye-bye.